Rwa sinsa chia metamayo hasi amatayamo ya nyarako bage kobori nyarako bage gosirwa kubwatikana amo no gosiria abantu babere bya amateyo kukurwa kubwatikana no kubwatiranirwa ase umubasukano umubebwe para aseka tabagabana oyomo bwa amateyo ni gasirite ogima abwabo yonda kanyaka bage gosiria obugima bwaye ase enye gitali munago tumemurikito Paul Cup Okara ingwe kagaiga sekajore kiga kya masera metamayo imeyengeye igaya lyoba Nyambega amo na Cyrus Mogere abo bari Kibarongo nane abo basiri babana babo Dominic Mogere na James Nyambega asuma bosekano bwebara oyokorekana kinsama cyali ensune matuka make aetre injoyongo kwana egondo no gukumya konene ekerego tukanga onde gasi asidna imugete kurwa ngatebyo mwana one agende asakuru kwanga mchengo njego manyitu mwana one gaga kali mchengo bone kerongo genda egasiane nguruoro lonkuirana nyora bamba muntu kumburiga oyo mangana kiabere se inuruguru ngamata binche muna narwe toke mambitindike timangana ande aba barbo bare kogenda uchikuirigeri bakaiwe bigi bakanyora tendere ndi yokuri obunyansi hone ende nabanya batachari yu bona bombwatu muchando monene ande nabo kumachikola mbwatu muchando monene sana igo batemere kwerera enjera nyagusira James Nyambega uyu utetea makuri na kwirwa Senyagitali anyareta ko bagagusira bugima bwaye litukuri igoro gendo bono kyagendera ko bagakorete gurube ase eyamategega ko batakana mu Bill Senyagitali nabo igo nemero bilemegima ya matanga yaba matabega be familia yemo akino mwana nina semereti kuchigonkonya kuchimotu akibono chie akinya anitu watu wale meri obo kongwa se muchioyo munyara gutusira kaki asama bera ino abamwarora bakwana ebaraba muraba mwabo nande bale chisale nande bone kebokeke kiabagete bonsi kero yomo na basireti omwana oyo yomo na naba murabalie etekemeo aba muraba nene babo ka kiso gwanja kwenu moroje kende ke kero mujopi no Nyagitali twatema tugaunchukana na egasinya ka kimware gwanja nyasa wanjiro tuurira abana aba kali atuura abaira mutare gwanja abaminto gaki nigo besokire na kuboria barayibe chingenje chonsi abo igo na bali bwato moyo muya wesokya ili kubakonya kurubelia matanga yaba igababere ale gwanja omo gabano ito mosikenya libo na oyo koliye kerugo kyobo gabana gogo chabuga 2027 omosike chanua ona omosike okongo mogeni nabo emusebo omuso ito Nyambega mwale gwanja kakio no musigo otokongeire omokongu mono aba banyoriro bokong nabana baminto njebona ali kusabaiga buna muturu chiga itubwati kinda asyo muchoyo ito no bokongwe karo bwasoire iburi kwa koti nali gusaba abagambi baito kuruo mugabana umuseneta umuchumbe MC akimoto ikange motokonye timbwati amange ngato cyanete ubu no burobo ni bwasoira somuki tabatari akimoto ikwe iginko reporter igeta sene kya wanje tekya gatembe kurugiga iga imechi nsemejiga kya masera metamaywa ewadi iga yeri goma ibunga yabe gututu bamasabe account ne ya Nyamira inchego ngoro kwa Paul Cup Okara.